Oh, Baris kelima. Tuh 2, 3, 4, 5. Baris kelima dari atas, Puan. oh. Yang warna pink. Fatukhrijuhu lana in tattabi'un. Kami baca wasol, Puan. Kami ada baca wakof, ya. Kami baca wasol. Bila dibaca wasol, matnya pada lana itu mat apa, Puan? Nih, Lana. Lana amat tuh warna hijau tuh mat lazim. Bukan, mat jais. Mat jais apa, Puan? Mat jais, lo. Mat jais apa deh? Oh. Mat jais munfasil hakiki. Oke, Betul sih ya. betul, Puan. Betul sih ya, Ustaz. Sebab Betul. nyasi bersambung dan jelas. Oke. Betul. Betul, Betul sih, Puan. Ustaz. Betul. Betul lah saya. Oke. Bila huruf mat bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat, itu adalah mat apapun tadi, lau sya'a. Mat munfasil hakiki. Bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat, macam yang kita udah jawab tadi di baris ketiga dari atas. Mat ini deh. Punya temu untuk 5. Ada komputer dalam Ustaz. Oh, mat wajib. Mat wajib bila bertemu. Jadi takrifnya, Puan, atau uraiannya, Puan, yaitu huruf mat bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat macam sa'ah di atas tadi, Puan, kita tanyakan. Yang kita beri soalan. Oke, itu mat wajib. Itu mat jais, Ustaz. Oh, yang bawah yang kami tanyakan dengan kita itu adalah mat jais. Sebab huruf mat bertemu dengan hamzah lain kalimat. Oh, hamzah ya lain. Oh, lana kalimat lain, inna kalimat lain, Puan. Tapi mun di atas, itu kan kalimat satu, Puan. Jadi bersambung sya'a itu wajib. Jadi bila mat wajib itu munfasil, Puan. Bila jais munfasil. Munfasil. Oh, sebab kita tahu, Puan, maknanya munfasil kan berpisah. Jadi bila hamzah bertemu dengan huruf mat bukan dalam satu kalimat, berarti mat jais munfasil. Jais munfasil. Satu kalimat mutasil. Nah, maknanya daripada mutasil kan bersambung. Oh, munfasil. Itu mat jais munfasil lah. Bila mat jais munfasil, bila mat wajib mutasil. Jangan kita mat munfasil, ada mat wajib munfasil. Muntasil. Oh, mat jais munfasil, mat wajib mutasil. Muntasil artinya bersambung, munfasil artinya berpisah. Puan, mutasil. Mutasil. Oh, diidghamkan, ada sabdu mutasil, bukan muntasil. Mutasil lauknya juga. Mutasil. Oh, langsung dimasukkan bunyi tak, mutasil. Mutasil. Oh, bukan muntasil. Bukan muntasil, mutasil. Ya, baru munfasil. Nah, bila mun baru munfasil. Paham, Puan? Ustaz, salah sih, Ustaz. Apa pula salah kami? Kami salah sebut mutasil dengan munfasil. Kita ingat ya, mutasil. Bila mat wajib mutasil, bila mat jais munfasil. Munfasil, oke. Bila hamzah bertemu huruf bila huruf mat bertemu hamzah dalam satu kalimat itu mutasil. Bila beza kalimat huruf mat bertemu dengan kalimat lain dengan hamzah tapi beda kalimat, itu adalah mat jais munfasil. Oke. Panjangnya berapa, Buan? Mat wajib mutasil dengan mat jais munfasil panjangnya sih sama. Ya. Mat wajib sama kah, Ustaz? Masih sama. Mat wajib berapa panjangnya, Puan? Mat wajib. Oh. Mat wajib apa? 6 kah? Ditanya kita nanya lagi. 6 lah. Bukan panjang gila, Puan, 6, Puan. Berapa panjangnya mat wajib, Puan?
Si tahu Ustaz. Singat. 5. Lima. Oh, Lima. Oh. mun Majais. majais 4. Boleh kah Ustaz 4? Teka aja boleh. Ustaz. 4 boleh Wan, boleh 2, boleh 4, boleh 5 2 Wan. ke 4. Oh, 2 ke 4. Oh, Okey. 2, 4, 5. Kita boleh lah. Mun bila majais bisa 2, bisa 4, bisa 5. Tapi mat wajib cuma 5 aja Wan. Oh, mat wajib 5 aja oh. Okey. Paham lah. Oke. Nah, minggu baru tanya si paham lagi. Oke Wan. Oke, silakan lanjut Wan. Oke. Oke, makasih Ustaz. Ya, sama-sama Wan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi Nama wabarakatuh. saya Ustaz. Nisa muka apa Nisa? Hilang saya Datuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul halumma syuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل تعالوا Ustaz, Oke, ta'afu. Qul ta'alau. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون صدق الله العظيم. Oke, Wan. Saran kami kepada kita, Wan, bacaan jangan terlalu banyak tawallud, Wan. Jangan terlalu banyak pantulan, Wan. Oke, tawallud. Oke, lebih-lebih huruf mati. Jangan terlalu dibanyak pantulkan selain huruf qalqalah, Wan. Kalau huruf qalqalah boleh, sebab memang kena kita pantulkan. Tapi huruf selain daripada qalqalah jangan dipantulkan, Wan. Macam contoh baris kedua dari bawah. Kedua. Baris kedua dari bawah. Wala taqu. Itu huruf qalqalah boleh pantul. Wala taqtulun nafsal. Ditahan, Wan. Jangan nafsal. Macam ni Ustaz, nafsal. Oh, naf ditahan, bunyi fa ditahan. Nafsal, jangan nafsal. Oke, macam contoh di suratul Fatihah lah paling mudah, Wan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu mesti ada pantulan. Pun ada pantulan.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu ada pantulan. Jadi ditahan. Bila bukan huruf qalqalah ditahan. Macam tuh. Wala taqtulun nafsallati ma dhahara minha. Jangan minha. Coba, boleh kita coba Puan. Daripada wala taqturu wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulun nafsallati harramallahu illa bil haqq. Betul Ustaz? Jadi bila selain daripada huruf qalqalah, lidah kita ditahan sesuai dengan makhraj lah Puan. Bila dal contoh bal, ada mati dal tuh. Nah, macam bad, macam nah, semua ditahan kan makhrajnya. Jangan dilepas, selain pada huruf qalqalah jangan dilepas, baik itu di ujung lidah atau di langit-langitan tempatnya. Nafsallati, nafsal sampai ke huruf selanjutnya. Sebab bila kita lepas lidah kita dilepas baik di ujung gigi atau di langit-langitan, ini akan mantul. Ustaz, saya si perasan Ustaz. Ustaz si negur saya si perasan bunyi ya. Oh, ya mun kita baca tuh ada orang negur memang si perasan Puan, tapi bila orang dengarnya akan jelas. Baik Ustaz, okey. InsyaAllah, coba jangan apa nyamak sebetul Ustaz, tawa aus Jangan dipantulkan ataupun kami pakai bahasa Arab tadi itu Puan. Jadi tawallud dari fi'il madi, tawallad, ya tawalladu, tawalludan, tawallud. Maknanya mantul. Tawallud. Jangan kita pakai bahasa Arab, nanti kita lupa pula Puan. Pakai bahasa Indonesia. Macam kami selalu pakai bahasa Arab, kadang kami silap. Kami pakai bahasa tarkib tafhim. Apa bahasa saya tidak tahu Ustaz. Jangan cuma huruf ya, jangan di sehingga hadnya jangan dilepas. Dan menjadikan ia jadi sampai terpantul, jadi bertukar hukumnya atau bertukar hurufnya lah. Betul Ustaz. Macam naf. Jadi jangan di naf. Tapi kita jangan menghilangkan makhrajnya aja Puan. Kita sih boleh menghilangkan bunyi makhraj daripada huruf to, tapi kita sih boleh memantulkan. Macam nafsal kan bunyinya ada angin di ujung lidah. Jadi tetap harus wala taqtulun nafsal. Maksud kami naf. Nah, itu jangan dipantulkan, tapi bunyi tetap ada naf. Sebab memang makhraj huruf fa-nya memang ada angin fa fi fu baf nafsa naf. Bila dipantulkan akan naf. Wala taqtulun nafsal. Bila dipantulkan nafsal. Wala taqtulun nafsallati harramallah. Betul Ustaz? Betul Puan. Kita ingat huruf qalqalah Puan ada berapa Puan? Huruf qalqalah 5 Ustaz. Oke, apa yang 5 Puan? Huruf qalqalah 5 ba, jim, kaf, waw. Pada waw. Hah? Pada waw. Hah? Apa tu Ustaz? Ustaz jangan, saya tu si pandai Ustaz. Kalau saya pandai sih si belajar. Saya tu kurang mahir dan jadi huruf qalqalah itu betul ada 5, cuman ada waw. Kita mau ingat dirangkum oleh ulama dalam kata qot bujadin. Qaf
Qotbu jadin. Disingkat jadi qotbu jadin. Qaf, to, ba, ja, dal. 5. Qotbu jadin. Qaf, ta, ba, ja, Qaf, to, qaf, ta, ba, ba, jim, jim, dal. dal. Oke, 5. Atau mau pakai bahasa kita rubah baju di toko. Baju di toko. Di Ba, toko. ba, Ta, ju, jim, di, dal, di, to, dal. ko, ko. To, to. Tapi mau, Baju di toko. tapi mau dirubah baju di kedai sih dapat, Wan. Baju di supermarket. Tahu akan Jadi, berubah. oke, hukumnya ada 5 huruf. Oh, Baju di toko. Toko. oke, kita ingat tuh lah, Wan. InsyaAllah. Coba Ustaz. Oke. Ya, jadi kesimpulannya selain daripada huruf qalqalah tuh yang 5, jangan dipantulkan, tapi kita tetap sih boleh menghilangkan bunyi daripada makhraj huruf yang kita baca. InsyaAllah Ustaz. Oke, Wan. Silakan lanjutkan. Jazakumullah khairan katsiran Ustaz atas ilmunya. Sama-sama, Wan. Saya dah takut Ustaz. Yang tanya banyak soalan ya. Kalau ujung-ujung dah lari tu. Rasa Cobalah kami coba. banyak. Takut saya Saya dah. ada soal. Rasa kami apa pula kita tak kami, Wan. Ya, belum apa. Si hukum-hukum saya siapa yang tidak ingat. Utak tu dah kecut dah. Si ingat ya. Ya saya cobalah Ustaz. Baca aja betul ya. Hukum-hukum Kita jangan ingat. tanya dulu ah. Okey, Oh, Kami insyaAllah Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashadda. Ulang, Wan. Santai, Wan. Relax, Wan. Jangan kita terlalu kepikiran. Siapa relax? Okey, ulang lagi ya. Ulang, Wan. Yatimi panjang, Wan. Asyuddah di belakang. Asyuddah bukan asyaddah, Wan. Baris hadapan dan baris atas. Okey, saya ulang lagi lah. Boleh, Wan. Santai, Wan. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashadda. Asyuddah, Wan. Adik. Nanti lah. Baris atas. Baris hadapan. Ahsanu hatta yablugha ashudda. Wa awful kayla wal mizana bil qist. La nukallifu nafsan illa was'aha. Baris hadapan, Wan. Oh, malah je salah tu La takallifu nafsan illa wus'aha. Betul? Ulang, Wan. La nukallifu nafsan illa wus'aha. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wa bi ahdillahi afufu. Zalikum wassakum bihi la'allakum tazakkarun. Wa anna hadza sirati mustaqimun
fattabi'u. Ulang Puan, baris atas Puan, mustaqiman. Oh, semua saya nampak tak. Tok, start wa an Wa Oke. anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Siapa yang ajak Ustaz? Assalamualaikum. Jangan panggil salam dulu, belum kami beri pertanyaan. Cuba tanya susah-susah Ustaz. Anda, Saya tok si tahu gila. Saya tok si tahu gila. Lupa lapik. Kami beri tanya. pertanyaan. Aduh. Okey, coba. Nak lagi. Hati saya berdebak gedebuk Ustaz. Ya Allah. Oh, 120 dah Ustaz. Pengsan saya selama tu. Tak senang-senang aja. Okey, coba. Tak bantuan Puan. Takut saya tu. Okey, coba nak ni. Oke, kami beri pertanyaan hukum non mati dan tanwin ya Puan. Hukum paling mudah. Mudahlah, susah bagi saya tu. Saya awal-awal pada Ustaz, saya tu langsung tahu. Kosong. Saya ada hal Puan. Jadi kan kita si pandai. Kami terangkan nanti kita selalu menghindar dari pertanyaan. Sulit yang kita nak tahu. Aduh, okey, coba. Baris kelima Puan dari atas 1, 2, 3, 4, 5. Baris kelima. 3, 4, 5. Okey, wa anna kan? Oh, tapi kami bukan itu. Taqiman fattabi'u. Mustaqiman fattabi'u. Tanwin bertemu dengan fa Puan. Tu 5 tu 2, 3, 4, 5. Fattabi'u kan? Sebelum fattabi'u kan ada tanwin Puan. Mustaqiman kan? Mustaqiman fattabi'u. Tanwin bertemu dengan fa Puan. Hukumnya apa kan? Tak nanya saya. Saya tahu dah. Aduh. Saya tidak tahu lah Ustaz. Hukumnya apa? Kami terangkan Puan. Okey, alhamdulillah orang kita pada. Jadi hukum nun mati dan tanwin Puan. Bila ada nun mati ataupun tanwin, baik tanwin baris atas, tanwin baris bawah atau tanwin hadapan, itu hukumnya ada 5 Puan. Jadi, bertemu dengan huruf hijaiyah yang 28, maka hukumnya oleh ulama dibagi menjadi 4 Puan. Atau dibagi menjadi 5, sebab itu ada 2. Hukum yang pertama adalah idhar Puan, idhar halqi. Hukum yang kedua idgham ma'al gunnah. Hukum yang ketiga idgham bila gunnah. Hukum yang keempat iqlab. Hukum yang kelima ikhfa. Adapun hurufnya idhar yaitu ada 6 Puan, yaitu hamzah, ha, ain, ha, ghin, kha. Kita nanti nangga dalam buku tajwid Puan. Jadi bila mim mati kami simpulkan bila mim mati bertemu dengan fa, maka hukumnya adalah ikhfa hakiki Puan. Okey. Adapun hurufnya ikhfa hakiki itu ada 15 Puan. Kita ingat hurufnya ikhfa hakiki ada 15. Yang 15 apa aja Ustadz? Yang 15 kita nak ngafalkan hurufnya 15, kadang kita kalang kabut terlalu banyak. Kita ingat ya hurufnya idhar itu ada 6, hurufnya idgham ma'al gunnah ada 4, hurufnya idgham bila gunnah ada 2, hurufnya iqlab ada 1. Sisanya itu adalah huruf daripada ikhfa 15. Okey, saya baca okey je. Puan Maria, ada kan dalam lagu itu hukum non tanwin, hukum non mati dan tanwin.
Nun sukun dan tanwin mempunyai 5 hukum yang harus kita amalkan bila ingin baca Al-Quran. Bila ingin baca Al-Quran. Yang pertama izhar halqi, yang kedua idgham, yang ketiga idgham bilahunna, iklab 5 ikhfa, 4 iklab 5 ikhfa. Izhar halki ada 6, idgham bigunna ada 4, idgham bilahunna ada 2, iklab 1 ikhfa 15, iklab 1 ikhfa 15. Mungkin kita nak mudah ingat ada lagu. Oh, nanti. Lagu pun si pandai je. Okeylah, saya cobalah Ustaz. Saya mau kena ulang kaji tu Ustaz. Selamat Pasti, si ada Puan. belajar tajwid. Terima Terima kasih lah ketua. Minta maaf ya, saya dah si apa gila tahu. Minta maaf aja ya. Saya cobalah pula. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan lanjut, Puan. Tak maaf ya kami itu sebenarnya tajwid juga Ustaz. Kita sama-sama belajar, Puan. Yalah. Mungkin kita ada pandai, sih perlu kita ngaji, kita ngajar aja, mungkin kita ada pandai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma atayna Musal kitaba tamaman 'alal ladzi ahsana wa tafsilan likulli syai'in wa hudaw wa rahmah la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqul la'allakum turhamun. In taqulu innama unzila kitabu ala ta'ifataini min qablina wa in kunna an dirasatihim larafilin. Au taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum. Faqad ja'akum bainatum mirabbikum wa hudan wa rahmah. Faman azlamu mimman zukira Faman azlamu mimman Kadzdzaba, Puan. Faman kadzdzaba bi ayatillahi wa sadaqa anha sanadzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al azab.
atana su al-azabi bima kanu yasdifun. Sadaqallahul azim. Oke, banyak bacaan kita Puan masih salah baris Puan. Aneh. Macam tadi ayatina yang di bawah bukan atana tapi ayatina Puan. Ayatina. Oh, terus di baris ketiga. Ayatina su. Oh, Ayatina su. Al-azab. an ayatina su'al azabi bima kanu yasdifun. Di atas lagi Puan, tadi kita baca intakulu, bukan intakulu. Kasih Antakulu, buku baris dulu. atas. Kenapa Puan? Tumma atanya. Tumma atanya. Baris ketiga Puan, boleh kita ulang Puan dari bawah Puan. Dari libah, dari atas. Kenapa Puan? Dari bawah kah? Oh, baris ketiga dari bawah. Ujung sekali Puan. Faman azlamu mimman kadzdzaba biayatillahi wa sadafa anha. Waman azlamu mimman kadzdzaba bi ayatillahi wa sadafa anha. Faman Puan, bukan waman. Oh, tadi waman. Salah ya lah itu go. Waman azlamu. Mimman kadzdzaba bi ayatillah, bukan kadzdzaba, kadzdzaba bi. Kadzdzaba bi ayat. Kadzdzaba bi ayatillah. Jadi dalam kita membaca Al-Quran Puan, memang mata harus lebih cepat Puan daripada mulut. Mulut kita masih baca, tapi mata kita sudah melihat apa yang akan kita baca selanjutnya. Mungkin kita nak lancar dalam baca Quran, mungkin kita mulut dengan mata sama, mulut membaca, mata melihat, hanya akan begitu lancar rasanya. Sebab mun kami baca Al-Quran, mun kita nak baca lancar, memang mulut kita masih nyebut, tapi mata kita sudah melihat di belakang yang akan kita baca. Macam faman, mulut kita masih menyebut faman, tapi mata kita sudah melihat Faman. jadi nyaman, kita akan bisa mengira dalam pikiran, oh berarti bacaan adalah si dibaca uzlimah atau si dibaca azlamah. Sebab kita sudah tidak melihat. Tapi mun kita membaca, mulut membaca, mata melihat, kadang-kadang kabut, kadang baris ada yang silap, ada yang sepatutnya dibaca baris atas, dibaca baris hadapan. Ya. Kita dapat, namun kita dapat, masih dapat sih. Tapi belajar tu lah. Oh. Boleh kami beri pertanyaan, Puan? Ya lah, mudah dapat jawab. InsyaAllah, mudah dapat jawab. Insya Allah mudah pertanyaannya, Puan. Kami baris ketiga, Puan, dari bawah. Faqad ja'akum bayyinatum min rabbikum, bayyinatum min rabbikum. Tanwin bertemu dengan mim, Puan. Tanwin bertemu dengan mim. No. Hukum nun mati dan tanwin tadi Puan kan sudah diberi lagu ada 5. Tinggal kita pilih ya hukum yang 5.
Ni dapat ingat tu. Dapat ingat. Kita dah tua tu usah nang ingat. Oh Okey, budak kita lah. Dolok baru ingat tapi lupa dah lama sih. Nah, ialah pada mati. Tajwid. kita ingatkan. Jadi bila tanwin ataupun nun mati bertemu dengan mim, nya hukumnya adalah idgham ma'al gunnah. Maaf ya nak. Kita maaf. Oke, jadi hurufnya idgham ma'al gunnah itu ada 4 puan, yaitu ya, nun, mim, waw. Terkumpul dalam kata yanmu, ya, nun, mim, waw. Hurufnya idgham ma'al gunnah. Maksud daripada ma'al gunnah, bunyi tanwin ataupun nun mati karena kita masukkan pada hurufnya nun, hurufnya idgham ma'al gunnah. Berarti bunyi tanwin itu dimasukkan pada bunyi mim. Bayyinatum. Nah, ma'al gunnah maksudnya adalah disertai dengan gunnah, ada dengung. Jadi bayyinatum, bayyinatum, tanwinnya dimasukkan kepada bunyi hurufnya, terus ada gunnahnya. Jadi bayyinatum, gunnahnya, tum, bunyi idghamnya masuk, maknanya daripada idgham kan memasukkan. Jadi bunyi tanwin dimasukkan pada mim, berarti bunyinya tum. Gunnahnya tuh bunyinya. Ada kan sikit lagi idgham ma'al idgham bila gunnah. Idghamnya sama, yaitu memasukkan bunyinya nun mati kepada ro dengan lam, tapi tak ada gunnah. Macam setelahnya tuh kan, bayyinatum mir rabbikum, nun mati bertemu dengan ro, itu kan hukumnya adalah idgham bila gunnah. Bila gunnah. Oh, idghamnya dimasukkan, bunyi nun mati dimasukkan kepada bunyi ro, tapi si ada gunnah, berarti mir rabbikum, si dibaca min tapi dibaca mir. Sebab itu tapi si ada gunnahnya, mir rabbikum, langsung ya. Si boleh kita diberi dengung mir rabbikum. Si boleh ada dengung sebab hukumnya idgham bila gunnah. Idgham tapi mun idgham ma'al gunnah, idgham beserta dengan gunnah harus ada dengung. Itu aja bedanya, Wan. Makasih Ustaz. Oke, sama-sama. Idgham tuh ada 2. Mun dalam nun mati, mun dalam nun mati dan tanwin ada idgham ma'al gunnah, ada idgham bila gunnah. Idgham ma'al gunnah 4, yaitu ya, nun, mim, waw. Idgham bila gunnah itu 2, yaitu lam dengan ro. Lam dengan ro. Oke, paham Puan? Insyaallah. Oke, silakan lanjut Puan. Ambil kah? Assalamualaikum Ustaz. Semua juga assalamualaikum. Maaf Ustaz, kami lambat masuk. Kami dah berjuang tu Ustaz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min lam takun amanat min qablu aw kasabat
fi imanuha khairun. Baris bawah. Fi imaniha, bukan imanuha, imaniha. Fi imaniha khairun. Qul intaziru inna muntazirun. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'an lasta minhum fi syai'. Innama amruhum ila Allahi summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihah. Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Lagi Ustaz? Itu kita yang baca. Mau kita nak lanjut boleh, kita nak berhenti pun boleh. Jadi berhenti kah? Sesenang hati kita lah Dati. Mau kita nak lanjut boleh. Oh. Boleh lanjut satu ayat lagi. Baca di. Boleh. Bismillah. Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. Dinan qayyiman millata Ibrahim hanifah. Ulang Datin. Dinang qiyaman, bukan qoyiman, qiyaman. Oke, aman. Oke. Dinang qiyaman millata sorry Ustaz. Dinang qiyaman millata Ibrahim hanifah. Wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah. Nah, jadi sama Mas nak beri kami saran Datin, jangan dipantulkan bacaan selain huruf qalqalah. Oke. Macam mana tadi? Hilang, ada tadi. Oh, sendiri Ustaz. Itulah. Masih nak dicari loh. Oh. Oke, macam tu ada. Di ayat 160. Fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Mithlaha, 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 mithlaha. Mislah. Mistik Ustaz. Salah pantul dekat mistik kan Ustaz? Oh, yuzlamun pun ada tadi pantul. Pokok kita ingat selain daripada huruf qalqalah jangan dipantulkan. Oh, oke. Ulang semula Ustaz. Boleh. Fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Tekanlah Ustaz, tahan. Tahan. Jadi ditekan ya sesuai dengan tempatnya makhraj. Bila makhraj huruf to di ujung lidah ya maka kita tahan di ujung lidah. Bila makhrajnya di langit-langitan kita tahan di langit-langitan.
Pokok jangan ada pantulan, jangan ada di Alhamdulillah. bila Ya, bukan kadang lupa Ustaz. si ada hal. Oke, kami beri pertanyaan boleh Datin. Ayo, Pi. Jumpa je lah Ustaz. Mesti Nisa dulu jawab. Kami nak nanya wakaf je dengan kita biar sama dengan pertanyaan yang lain. Apa Tik? Kami tanya wakaf dengan kita. Aduh, mati kita. Ini bagus. Ya, mudah. Makasih Ustaz. Nah, itu ada wakaf Datinnya di warna di ayat 160 di atas tadi yang warna pink tuh. Satla ya, Satla ya. Wakaf apa nama Datin? Rasa kami pernah beritahu dengan kita. Wakaf Hasan lah Ustaz. Wakaf Hasan maknanya tuh wakaf Hasan. Nya boleh diberhenti, boleh diteruskan juga ke Ustaz. Yang lebih baik atau yang lebih bagus? Kita teruskanlah. Oke. Nah, jadi makna daripada wakaf Hasan itu kan tulisannya asod dengan lam. Adapun makna itu adalah al-waslu, adapun dari makna lam adalah aula. Jadi singkatannya al-waslu aula, lebih bagus disambung. Oh, sambung, oke. Tapi Terus munafas kita pendek, kita berhenti sajalah Ustaz. boleh. Mun kita napasi panjang dalam Al-Quran tuh berhenti dimanapun boleh. Oke. Nah, di atas ada kebalikan daripada wakaf Hasan. Baris kedua dari atas tuh, Datin. Robbik. Ba'du ayati Robbik. Baris kedua. Oh, lebih elok berhenti. Kola yang nak kasih Ustaz. Kola. Maknanya nama wakaf tuh nama wakaf apa, Datin? Wakaf kopi kah? Kopi. Bukan kopi, kafi. Kafi. Bila kopinya yang di kedai-kedai itu biasa. Aduh. Ya lebih baik berhenti Ustaz. Lebih baik berhenti karena maknanya adalah al-waqfu aula. Qaf itu adalah singkatan daripada al-waqfu, la itu singkatan daripada aula. Al-waqfu aula, jadi lebih baik berhenti. Kebalikan daripada wakaf Hasan, wakaf kafi, bukan kopi. Oke. Jangan ditambah kopi atau kopi tariknya. Kita ingat wakaf kafi itu nama. Ya, sebab kita nak nanggap kola. Apa makna kola ya? Al-waqfu aula. Jadi Lebih macam baik. maknanya lebih baik berhenti lah. Wassalam. Lebih baik. Boleh wasol, tapi yang banyak kali juga belajar Ustaz tapi lupa kan ingat kan. Memang ilmu bukan cepat hilang. Kita belajar ilmu kadang paham tapi hilangnya lebih cepat daripada pahamnya. Yalah. Terutama kami orang dah tua tu Ustaz. Macam lambat ingat tapi lepasnya bila dah si ditanya makin lupa malah ulangan kan. Mun kita memang dah berumur, kadang silap, kadang lupa, wajar. Kami yang muda juga lupa. Oh ya kan Ustaz? Sama, mun kita sih ngulang kadang lupa. Memang dikatakan daripada ulama, al-ilmu soidun wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudu kabil hibalil wasiqah. Ilmu itu laju, cepat hilang. Wal kitabatu, agar tidak hilang, agar tidak cepat lari, perlu kita ikat. Perlu diberi talinya. Mun ilmu adalah kitab, buku. Wal kitabatu qaiduhu, maka dari itu qayyid suyudu kabil hibalil wasiqah, ikatlah peliharaanmu, ikatlah ilmumu dengan tampar atau dengan tali yang kuat, yaitu ya buku. Perlu apa? Perlu kita buka lagi, kita belajar. Yalah Ustaz, kadang-kadang hukum-hukum tu bila kita baca kita faham tapi nak jelaskan bila ditanya orang ingatlah Ustaz. Tapi mun setiap hari kita belajar macam tu, kita ingat. Maka kami beri pertanyaan mulai dari yang
pertama belajar sampai yang sekarangnya kan sih pernah sama pertanyaan, sebab biar sama-sama dapat ilmu, biar sama-sama dapat Oh. berfungsi. Itulah maksud kami. Banyak juga hukum-hukum Mbak Ustaz ya lah. Belum Cepat seberapa. lupa. Kita pelajari belum seberapa tuh. Iyalah benar Ustaz. Tapi mon kita ada dapat belajar tiap hari, lama kelamaan bisa. Oh, mudahan Masih ya insya-Allah Ustaz. Ustaz doakan Masih juga. Yang baca masih ada kan? Makasih Ustaz. Jadi sama-sama ada tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم. Oke, alhamdulillah. Ayat 163 Wan. Oke. Jadi ada bacaan wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ana wa ana. Itu kenapa sih dibaca panjang? Sebab ada tanda bulat ke atas ni. Ini nun alif ziyadah ya Ustaz Nama tanda bulat itu apa? Bukan alif ziyadah ke Ustaz? Alifnya alif ziyadah. Oke, nanti kami terangkan. Tapi kami nanya yang tanda bulat dulu. Apa itu tanda bulat? Tak tahu Ustaz, tapi saya tahu tak boleh baca panjang. Oke, yang tanda bulat itu namanya Puan sifrun. Sifrun. Macam mana ejaan dia Ustaz? Sifrun itu bahasa sifrun. Sifrun. Sifrun itu kan bahasa Arab. Mun bahasa Sarawak atau bahasa Indonya, terjemahannya adalah kosong maknanya. Oh, kosong saja. Okey. Tak tahu pun. Memang kan tanda kosong, tapi mun kita nangga dalam bahasa Arabnya memang disebut sifrun. Oh, sifir lah, sifrun. Okey. Sifar. Kalau Melayu kata sifar. Okey. Itulah. Jadi mun kita dalam sekolah itu kan biasanya ada kelas sifir, kelas kosong masih. Baru kelas 1. Itulah. Nah, sifrun itu ada dua, ada mustatil, ada mustadir. Ulang sekali Ustaz, ada mustatir. Mustatil. Ada mustadir. Mustadir, TEDIR. Okey. Mun yang mustatil itu agak apa? Agak panjang, agak lonjong. Apa bahasa kami sih tahu namanya? Betul. Lonjong betul Ustaz. Maknanya bujur lagi lah. Bentuk dia bujur lagi. Mun yang mustadirnya cun bulat. Oh, bulat ya, bulat.
Maksudnya, ya, Apa maknanya Ustaz kalau lonjong lagi? itu kami sih tahu, lupa kami. Mungkin Puan Rohanisa ingat yang bezanya mustatil dengan mustatil. Oh, mun mustadir. Nanti Oh ya ke? kita saling melengkapi. Macam di Kawariro itu adalah sifrun mustatil. Kalau saya berhenti dekat Wa'ana ni saya nak bunyi macam mana? Wa biza jika umil tu. Tapi kembali panjang, Wan. Itu kalau lonjong, ini bulat. Itu loncong, Wan. Hah? Loncong. Yang ni lonjong ke? Sekejap je saya dengar. Oh, Oh ya ke? Saya nampak macam bulat. Minta maaf. itu bulat rasa kami. Ada yang lebih bulat. Ada lagi yang lebih bulat. Ada. Baris Innal Baris ladzina farraqu dinahum wa kanu ni. Nah. Oke, Wakano tuh. Kasih kan? Okey. Tapi ini sebab ada waw madah ni dia panjang, nak waw mati ni panjang lah Tapi Puan, kita tadi nyebut ada huruf ziyadah, kita nyebut tadi. Ziyadah. Oke. Mun dalam Al-Qur'an tuh Puan, memang ada istilah ziyadah, tapi kita boleh sih nyebut huruf ziyadah. Oh, sini tak boleh. Boleh. Dalam Al-Quran itu semua ada hikmahnya daripada ulama. Sekalipun pada kenyataannya memang huruf ziyadah, mau kita ngikut kaidah ulama Arab, memang ziyadah. Tapi mun dalam Al-Quran boleh kita nyebut huruf ziyadah atau si ada maknanya, si ada gunanya sih boleh. Karena semuanya daripada Allah ada hikmah dan masing-masing. Macam Yasin, Hamim, Ain Sin, Qaf, Tohe, semua fawadihus suwar itu Wan. Mun kita nanggah maknanya sih ada makna. Tak boleh cakap gitu Ustaz ya. Okey. Tapi yang sih ada makna itu adalah menurut kita, tapi menurut Allah Taala itu ada makna. Bahkan dalam tafsir pun kita nanggah dalam tafsir Qurtubi, tafsir Yasna, tafsir Jalalain, tafsir Ibnu Katsir, semua tafsir-tafsir yang ada, mun kita nanggahnya sih ada makna. Ulama sih memang sih ada beri makna. Sebab ulama sih tahu maknanya. Mun macam tuh itu ada semua maknanya, tapi mun kita Yasin, yang sih ada maknanya. Mun macam Tohe, sih ada makna. Macam Kaf, He, Ya, Ain, Sod, sih ada makna. Tapi itu adalah menurut kita yang sih ada makna. Tapi menurut Allah Ta'ala ada, tapi kita sih tahu. Apalagi kita pun sih tahu maknanya. Maka tafsirnya, mun kita nanggap dalam tafsirnya, tafsiran daripada Ain Sin Qaf, tafsiran daripada Tohe, semua fawadihus suwar itu adalah Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik, hanyalah Allah yang tahu akan maknanya ayat itu. Tafsiran. Okey. Jadi boleh kita nyebut huruf ziyadah. Memang sekalipun mun kita ngikut kaidah Arab, memang huruf ziyadah. Tapi dalam Al-Qur'an huruf ziyadah boleh ada fungsinya, ada maknanya, ada gunanya, boleh. Saya ingatkan bila masuk saya kefahaman saya lah. Bila saya kata huruf alif ziyadah tu maknanya alif ni tak perlu dibunyikan. Tak perlu. Memang mun kita kan ada istilah dalam Al-Qur'an tuh kan. Ada istilah tuqra wala tuktab wala tuqra. Ada istilah ditulis tapi si dibaca. Apa fungsi mun kita mikir lah, apa kok ditulis mun si dibaca? Mun pemikiran kita kasih ada guna, apa hal ditulis mun si dibaca lebih baik kan si ditulis, tapi menurut Allah Ta'ala ada. Jangan kita ukur pemahaman. Tidak ditulis tetapi tidak dibaca. Okey. Tapi ada makna lah, ada makna dalam terjemahan mungkin ada. Ditulis tetapi tidak dibaca. Ada memang hal-hal kecil yang kita sadari itu kesalahan besar dalam Al-Quran. Macam contoh, kadang nyamun orang-orang awam lah, orang-orang di kampung kami, bila buka Al-Quran sulit dibukanya pakai ludah, pakai air liur. Okey. Itu haram Puan hukumnya.
Oh, dah terbiasa kalau buka buku macam tu. Jangan kita selalu buka bila Quran tu sulit nak dibuka, kita akan ambil air liur biar mudah. Sepele, hal kecil tapi fatal akibatnya. Haram hukum. Lah, mun orang situ kami si penanangga buka Quran pakai lidah, ya Allah pakai ludah. Tapi kan Ustaz, kadang-kadang kita dah baca kan, kita guna pensel kan. Lepas tu kita letak pensel tu atas Quran, boleh ke Ustaz? Pen ke? Letak apa pun. Kita letak macam kita tutup Quran tu, kita letak pensel ke pen tu atas Quran, boleh ke? Mun kita dapat, si boleh letak di atas Al-Quran, si bagus. Oh, walaupun pensel yang kita guna untuk baca Quran tu pun tak boleh. Tak boleh buat. Masa sekolah tu penunjuk tu macam ladi pada lidi kelapa. Mun penunjuk tu boleh, kita letak dalam Al-Quran pun boleh. Bukan haram hukumnya, tapi si bagus. Mun kita ngikut dalam ilmu akhlak, cara menyusun pun kita ada cara menyusun Al-Quran. Mun kita susun, pertama yang paling atas itu Al-Quran. Lepas Al-Quran, mun kita nyusun ilmu maksudnya. Al-Quran paling atas, selepas Al-Quran hadis, selepas hadis tafsir, selepas tafsir ilmu hadis. Baru ilmu-ilmu yang lain di bawahnya. Al-Quran tetap yang paling atas. Oh, okey. Macam tu. Mun kita letakkan pensil atau dalam kitab atau dalam Al-Quran, akibatnya mun daripada ulama mudah lupa. Okey. Di antara suatu pekerjaan yang mudah membuat kita lupa itu adalah meletakkan pensil atau pulpen dalam buku atau dalam kitab atau di atasnya. Yang sepatutnya bukan, tapi si jarang kita temukan. Simpan sini. Ustaz bilang sebab Ustaz putus-putus. Putus-putus suara kami. Ustaz nak nanya, kalau kita tulis tepi-tepi yang macam macam apa? Nanda doa kah atau kita nulis, bolehkah Ustaz tepi-tepinya? Di Al-Quran. Ini doa kita tahu. Kan kita belajar macam Ustaz Madan tu, kita nanda sikit, bolehkah Ustaz? Boleh, mun macam ada faedahnya, ada ilmunya. Maksudnya kita biar yang nulis kita ada jumpa faedahnya doa, boleh. kita nanda kan. Tapi mau kita nulis sesuatu yang ada maksudnya sih boleh. Mau kita nulis ada maksud, macam nulis doa di samping Al-Quran, macam nulis keterangan, biar karena Quran itu buat belajar lah, boleh. Tapi mau kita nulis ada maksud, macam kita gabut nulis kata-kata, ini sih boleh. Okey. Sepatutnya mau kita nak mudah ingat, pensil atau pulpen itu letak sini. Tapi mau kami ngajar pakai pulpen itu, kita akan ketawa lah lihat kami rasa. Senang faedahnya. Okey. Terima kasih Ustaz. Mun orang-orang kampung, orang-orang awam di kampung kami, kadang letak uang dalam Quran, haram hukumnya. Oke, kita ada, tapi orang awam di kampung-kampung kami dulu letak Al-Quran, letak uang dalam Al-Quran. Mungkin dia rasa selamat, Ustaz. Kenapa, Puan? Mungkin dia rasa selamat duit dia letak dalam Quran tu. Itulah, tapi kan mesti ada lain, Mbak. Oke, ada pertanyaan lagi, Puan-Puan? Masih ada. Masih ada, kita tutup, Puan. Oke, Shadaqallahul Adzim. Sunnah, pas membaca Al-Quran kita cium. Oke, kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asyak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma la tada' fina wa la minna wa la ma'ana saqiyan wa la matruda. Allahumma la tada' fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la maridan illa syafaita wa la taliba ilmin illa 'allamta wa fatahta wa la taliba ilmin illa 'allamta wa fatahta wa la taliba ilmin illa 'allamta wa fatahta wa la hajatan min hawaijid dunya illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oke, kami minta maaf puan-puan bila pertanyaan kami rasa kita pelik. Ustaz, belajar. Mama Ustaz.